lamsaga haina hai jisuni khorang YouTube channel salkudukma tuyui ang video rok sunami mayangi tongmani petini dong ni bai kaisa jeta nangmani kok thairok tui pheka je mall paine sekang tamo ungno abona tui chungtini sukrubui saiman lai nai jora ki sabaino gandrok nai tuni planjing pai thak jora gam phadi tinin video changlai sinai khadan mara kijing song aboni bagai ang elam ba ema bible an yago na haka ngaseng phadi ang mokonu rungnaya ang mokrokta kristona poito khlainai kristona surinai eba jisu kristona maninai eba kaito no maniwi tongai i khadana mara kijing song inkendora o video no nok nai ga saimanane je tabuk mall norok tamungi tong norok saiman kana sung bo mola tabu himlai tong te mall belakna tekto sung tonglai tongo baksaba thui tongo baksaba kotok sorai thilai tongo yango siklarongni phajingna harnai gangkai gobang ma phekmung koblai tongo tei okra chakra eba kaijak borjarong khetra sung harnai gangkai kharlayo kaijak layo amahai unglai tonglayo aga khazal mari kijing songdor o video nai gangkai norok tamni bagi amahai kai tamni bagi o ha sungsaro watirok waya amrok norok completely o video norok nukhang gakai nok saiman nai gas kokolosona phangya phari sung video ni topic o thanglai sinai khazal mari kijing song tini ang jendor ni bagi topic tui phemani hingan gakai je mall paisni tamo nai hinai je subra jisu kristo bini 사기리록 승분이 바의 비니 사기리록 너 뭐 사이크나리 많이 부그라 지수 크리스토니 비니 사기리 덩어 에바 비니 시쇼 덩어 비니 디사이플 덩어 저토이 커럭시니 에바 바로조나 비니 시쇼 덩어 이어 꼭 타는 게 비식들이 잘만 라인나이 어자가워 시작 덩어 저 마크 시마 코트마가함 그러니까 마크 부착 아로니 저타 아이 티탐 베렘니 양거 탐니 시미승 양거 지 탐저로 정말이나이 에바 13 chapter ni 3 to 13 verses no jungtini naileyana phari angkisa pori na halayana jungnoroni bagai chotni bagai jisu nok tharbai dadak didak thaistui hatayo achugui tongika afro peter jacob johonte andrea tepsake bini thani phayei hai hinai sabaika jungno sadi omorok bufuru ungnai hake omorok ungnaphru bubutui tamo phunuk jagranai neorwo sungka kelkhadi orobono jeta question khainarok ungkha bono sungmer ungkha peter jacob john tei andrea o khorok brui je subra jisu kristono sungka je omorok bufuru ungnai omorok ungna bagai tamo phunuk jagranai nei sungka apro jisu brokno utoriwi haini saka jisu brokno haini saka huske tongdi kebo bai lamata kororujadi baksa ani mugui ano bo hinei sapayan hake baksa no lama kororwan gana o chobani khorang khanapru pia haksala choban nanglaika hinei kok khanapru tawanadi aba hairok ma ungnai no aprubo mol paya kho niso dopa choba nanglayan ha bai ha nanglayan krungsa bangla phayan asari nangane omoro musa banapru bok sagrama haise norok huske tongdi norok 가자기 꼬토틀랑 자가는 너럭 툼넉럭 빠티 자가는 꼬토마카 함 사나바게 너럭 거버너럭 바이 부그라럭니 부스강거 아니 바거이 마 바자와는 베방 도파네 타니 꼬토마카 함 마피자 그라나이 버럭 너럭 너 가웨이 꼬토틀랑 프로 따버 사나이 힘의 스강 바이라 따와나디 앞으로 사디 hinjak마 하이너 너럭 사디 땀니 힘께 너럭 사마니 꺽 너럭 사글락 아버 폴라 끝하세 사나이 takuk no buthana bagi rombiru horana bufabo haino busano rombiru horana busaro buma bufano sak nangya ungui borok no butharana ani bagai bebag borok norok no nasilarana tamake soi manchuknai borok bose mothang jagane nei kaitor sau subra jisu kristo bini chagirna sau nge elam bak kathar porimani bisingti jung joto nai khnai thongrana bagi kaitor hamari ko prum khairi thun amen khazal marketing song norok saiman kana angasuk kok sumuna thanglia tamni kai jora o kok na sung tebo ka hamke saimana bagi ang next video no tui phainai o jang norok saiman kana je mol paina pruo tamung nai afru sungai rokinga kai chabo peter john jacob andrea song sungmani afru subra jisu kristo saka huske tongdi kebo bai lama ta koror jabi hiso jungje
kai to no poi to khlai tong nai rok chung je Christian hini hinjak nai rok chung huske tong thai hini saka tei saka je baksa ani mungui ang no bo hinei phayan hinsa norok nukhona kobangma baba bo sajak kobangma biari father rok bo sajak amahai mane kobangma magic rok phunugui kobangma amahai mokol danda rok phunugui rogo thokai tongo chini Christianoi bisingo ba Christianoi bisingo bo aptui asai tongo gaboni bagai amtui rok ngan hinchau baksa tamsa ani mung nawoi je ang jisuni samung khai tongo I ang bini miracle samung khai tongo baksa bobishwabani rok kok sanai baksa mol pai thaka aptui hini rok sanai phiaba aptui rok no khunjuta kandi hinei sini subra Jisu Kristo sawo gitei tola toklai chung por thaka ketam nuk or sawo ganawo chobani khoran khana puru pia haksana choban nanglaika hinei kok khana puru tawanadi abo hairok ma ngai no nicho mane juddho rok nanglai nai dofai nanglai nai jati bai jati danga nanglai nai hano tui dofa no tui rang pushna tui tabuk sana thanga ga politics no tui rogo abo ngai tei gobang ma haw tabuk chung tabuk soi simni jorawo chung tonglai mamba tini abani bagai baksa kung sukjaknai be je ani deso amahai klaimanka bin deso amahai manui krui mane gobang ma hai silai pathamrok salamnai gobang ma ano bikhinik manirok salamnai borok amane abo jeta a jontra borokno dereri mano jemon tak sana thaka raba dok salamnai jemon tabu borok saw alliance dongo aptirok gobang ma borok amo hairok salainai ba amtirok no khunjuta kandi nisau abo hairok ma nai aprubo mol paya kho dofai chawa nanglai nai ha bai ha nanglai nai hinchau tabo I jorni ko wan chungnai takuro bukuro chung chini tipra sani kongna no wan chungnai chung tipra sabai tipra sasung kathalai manlaya mane mo debrama mo riang mo jamatia mo koloi molsom aba haike khaklai yinai mane janjani simi thangnani nailai tonglayo Peba sung hinjang ne rok chung uni jati hini hinjago aro se sung tini kathalai maya ngui tongo nga awar sana thange wai sini mo thaw phana se sung kathalai maya ngui tongo peba sini subra Jisu Kristo phurma ka haya norok kathalai tongni dofai kathalai tongni hinjau nge peba bosai kalangmani abo hkai dofai joban nanglai sinai bosai kalangmani saka no binamo hi hinya ino gawani bagai kuno aborno tui जों बखरक साना करै जों खा साना करै तामनिका आबरक मा नai नि सिनि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सामानि